Tekrar merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine çok güzel bir çalışma yapacağız. Bir önceki çanta videomuzda hatırlarsanız bu güzel çantayı örmüştük. Çantanın bir aksesuarı vardı. O aksesuarı yapacağımızı söylemiştim. Şimdi bu videoda çantanın aksesuarını, charmını öreceğiz birlikte. Kolay, rahatlıkla yapabileceğinizi düşünüyorum. Hele ki daha önce böyle oyuncak bebek, amigurumi ören arkadaşlarım varsa çok daha rahatlıkla örebileceklerdir. Elimden geldiğince detaylı anlatmaya çalışacağım ama takıldığınız noktalarda hem yorumlara yazabilirsiniz hem de videoyu tekrar izleyip geri sarabilirsiniz, hızlatabilirsiniz, yavaşlandırabilirsiniz. Tamamen sizin elinizde bu, biliyorsunuz. Şimdi charm'ın ben elimde şöyle kalan raf iplerim var. Onlardan bir tanesiyle öreceğim. Çantamı kağıt iple örmüştüm. Yine kağıt iple de örebilirsiniz. Ben sadece bu ipleri değerlendirmek istedim. Raf iple çalışacağım o yüzden. Şimdi yapımına başlayalım. Hemen örmeye başlayalım arkadaşlar. Şöyle yakınlaştırayım. İpimi aldım. Sihirli halka ile başlayacağım. Bilmeyenler için anlatayım. İpi şöyle 2 defa parmağıma doladım. Tığ aldım. Bu ikili halkanın içinden geçirdim. İp aldım tığıma ve tekrar geriye çıktım. Üstüne bir tane zincir çektim ve buraya sabitlemiş oldum. Şimdi halkanın içine sık iğne yapacağım. Hemen batıyorum ve ilk sık iğnemi yapıyorum. Tekrar batıyorum halkaya. İkinci sık iğnemi yapıyorum. Bir kere daha batıyorum. Üçüncü sık iğnem. Ve son kez batıyorum. Dördüncü sık iğnem. Halkanın içine 4 tane sık iğne yaptım. Parmağımı halkadan çıkardım. Bakın şöyle ikili bir halka, boşta ipim var. Öndeki halkayı üst dipten çektiğimde arkadaki halkam görmüş olduğunuz gibi kapanıyor. Daha sonra şu boştaki ipi çekiyorum ve diğer halkam da kapanıyor. Ve sonra İlk yaptığım sık iğnenin tepe noktasına batıyorum. İp alıp çıkarıyorum. Çıkardığım ilmeği tığdaki diğer ilmeğin içinden geçiriyorum. Yani ilmek kaydırmayla sırayı kapatıyorum. İlk sıramız bitti. Bir tane zincir çekiyorum. İkinci sıramızda bu 4 tane sık iğnenin her birine ikişer tane sık iğne yapacağız. Hemen başlıyoruz. Bakın ilk sık iğnemi batıyorum. Buna 1 ve aynı sık iğneye 2. Yani çift batıyorum. İkinci sık iğnem, buna da 1 ve 2. Üçüncü sık iğneme battım. 1 2. Dördüncü sık iğneme battım. 1 ve 2. Her sık iğneme ikişer tane battım. 4 tane olan sık iğne sayım 8 tane oldu. İlk yaptığım sık iğnenin tepe noktasına batıyorum. İp alıp çıkarıyorum. Çıkardığım ilmeği tığdaki diğer ilmeğin içinden geçiriyorum. Yani ilmek kaydırmayla sıramı kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum ve 3. sırama başlıyorum. 3. sıramda bu görmüş olduğunuz 8 tane sık iğneyi arttırma azaltma yapmadan öreceğim. Şu ipi böyle içeriye. Altı, 7. ve 8. Üçüncü sırada 8 tane sık iğnemi ördüm ve yine aynı şekilde ilk sık iğnemin tepe noktasına batıp ilmek kaydırmayla sırayı kapattım. Bir zincir çektim. 4. sıradayım. 4. sırada da arttırma yapmayacağım. Yine bu 8 tane sık iğneyi öreceğim. Ve 8.
8 tane sık iğnemi ördüm. İlmek kaydırmayla sıramı kapattım. Bir zincir çektim. Geldik şimdi 5. sıramıza. Bu sırada arttırma yapacağız. Bir tek bir çift yapacağız. Hemen yapalım. İlk sık iğnemize bir tane sık iğne örüyoruz. İkinci sık iğnemize 2 tane sık iğne örüyoruz. Bu işlemi 4 kere tekrar ettiğimizde sıra bitecek. İlk sık iğnemize bir tane sık iğne, ikinci sık iğnemize 2 tane sık iğne. İlk sık iğnemize 1, ikinci sık iğnemize 2. Ve 8 olan ilmek sayımız 12'ye çıkacak. İlk sık iğnemize 1, ikinci sık iğnemize de 2 tane sık iğne. İlk yaptığım sık iğnenin tepe noktasına batıp yine sıramı kapattım. 5. sıram da bitti. 12 tane sık iğnem var dediğim gibi. Geldik şimdi 6. sıramıza. Bir zincir çektim. Bu sırada yine arttırma yapacağım. İlk sık iğneme 2 tane sık iğne yapacağım. Yani çiftle başlayacağım. Sonraki 2 sık iğneme birer tane. Bir çift 2 tek yapacağım. İlk sık iğneme 2 tane sık iğne. Sonraki sık iğneme 1, sonraki sık iğneme 1. Bir çift 2 tek. Tekrar yapalım. İlk sık iğneme 1, 2 sık iğne. Sonraki bu 2 sık iğneye birer tane sık iğne. İlk sık iğneme 2 tane sık iğne. Sonraki 2 sık iğneme de birer tane. Bir çift 2 tek işlemini bitirdiğimde 12 tane olan ilmek sayım 16'ya çıkacak. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 tane ilmeğimiz var. Şimdi bu 16 tane ilmeği 4 sıra arttırma, azaltma olmadan öreceğim. Hemen başlıyorum. Bir zincir çektim. Şu an 7. sıramdayım. Arttırma, azaltma yapmıyorum. 16 tane sık iğnemi örüyorum. 7. 8. 9. ve 10. sıraları bu şekilde öreceğim. Arttırma, azaltma olmadan. Şu an ben 7. sıramı yapıyorum. Yedinci sıramı tamamladım. Şimdi bir zincir çektim. 8. sırama geçtim. Dediğim gibi arttırma, azaltma olmadan örelim bu 4 sırayı. Sonrasını zaten yine tarif edeceğim. Evet arkadaşlar, ördüm. Bakın 2, 4, 6, 8, 10. 10 sıramız bitti. 11. sıramızdayız. 11. sıramızda azaltma yapmaya başlayacağız. Bir zincir çekiyorum. İlk sık iğnemi örüyorum. Daha sonra ikinci sık iğnemi örüyorum. Daha sonra azaltma yapacağım. Yani 2 ör 1 eksilt yapacağım. Azaltmayı şu şekilde yapacağız. İlk sık iğnemize batıyoruz. İp alıp çıkarıyoruz. İlmekler tığda bekliyor. Yanındaki sık iğnemize batıyoruz. İp alıp çıkarıyoruz. İlmekler tığda. Şu anda 3 tane ilmeğimiz var. Tığımızı ip alıyoruz ve bu 3 ilmeği tek seferde tığdan çıkarıyoruz. İlk eksiltmemizi yaptık. Sonraki 2 sık iğnemizi örüyoruz ve tekrar eksiltme yapıyoruz.
2 ör, bir azalt, 2 ördük, bir tane daha azaltacağız. Azaltacağımız şu 2 sık iğnenin ilkine batıyoruz. Bakın tığda bir ilmek var. İlkine battık, ip aldık, çıkardık. İlmekler tığda bekliyor. İkinciye battık, ip aldık, çıkardık. 3 ilmek var. Tığımızı yapalım. 3 ilmeği tek seferde çıkardık. 2 ör, bir azalt işlemini 4 defa tekrarladığımızda sıramız bitiyor zaten arkadaşlar. Bakın ben şu an 3. tekrarı yapıyorum. Ve yine ilk sık iğneyi ördüm. İkinci sık iğneyi ördüm. Sonraki 2 sık iğne de azaltma yapacağım. İlkine battım, ip aldım, çıkardım, bekletiyorum. İkinciye battım, ip aldım, çıkardım. 3 ilmeğim oluyor. Tığımı ip alıp 3 ilmeği tek seferde tığdan çıkarıyorum ve ilk yaptığım sık iğnenin tepesine batıp ilmek kaydırmayla sıramı kapatıyorum. Böylelikle arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi azaltmam bitti. Ve sıram da bitti. Bir zincir çekiyorum. Bir sonraki sıramdayım. Şu anda 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane ilmeğim var. Bu 12 ilmeği arttırma, azaltma olmadan öreceğim. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. İlk yaptığım sık iğnenin tepe noktasına batıyorum ve ilmek kaydırmayla sırayı kapatıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12 sıramız bitmiş oldu. Şimdi bir sonraki sıramızdayız. Burada yine azaltma yapacağız. Bir zincir çektim. Hemen azaltma ile başlayacağım. İlk sık iğneme, bakın tığda bir ilmek var. İlk sık iğneme battım, ip aldım, çıkardım. Daha sonra ikinci sık iğneme battım, ip alıp çıkardım. Tığda 3 ilmek var. 3'ünü tek seferde tığımdan çıkardım. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 tane sık iğnem kalmış. Bu 10 sık iğnemi ördüm. Şimdi ilk yaptığım sık iğnenin tepesine batıp sıramı kapattım. Bu sıram da bitti. Şimdi bir sonraki sıramdayım. Bir zincir çekiyorum. 11 tane sık iğnem var. Bu 11 tane sık iğneyi örüyorum. Beş, 11. 11 sık iğnemi yaptım ve yine ilmek kaydırmayla sıramı kapattım. Şimdi bir sonraki sıramızdayız. Bir zincir çekiyorum ve yine azaltma yapacağım. Hemen azaltmayla başlayacağım. İlk sık iğneme battım, ip aldım, çıkardım, beklettim. İkinci sık iğneme battım, ip aldım, çıkardım. 3 ilmek. 3'ün tek seferde tığımdan çıkardım. Sonra 1 ve 2. 2 sık iğnemi ördüm. Bir azalt, 2 ör yapıyorum şu an. Tekrar yapacağım azaltmamı.
azaltmamı yaptım. Sonraki 2 sık iğnemi örüyorum. Ve 1 2 bir tane azaltmayla başladık. 2 sık iğne ördük. Sonra tekrar azaltma yaptık ve yine 2 sık iğne ördük. Ve şimdi son kez azaltma yapacağız. Ve bir sık iğnemiz kalıyor. Bu bir sık iğneyi de öreceğiz. Ve ilmek kaydırmayla sıramızı kapatacağız. 2 ör. Pardon, bir azaltmayla başladık. Bir azalt, 2 ör. Bir azalt, 2 ör. Bir azalt ve bir tane ör yaptık. Sıra bitti. Şimdi kaç tane sık iğnemiz var? 2, 4, 6, 8 tane sık iğnemiz kaldı. Arkadaşlar bakın, görmüş olduğunuz gibi içi boş. Dilerseniz elinizde elyaf varsa elyaf doldurabilirsiniz. Ama doldurmanıza da gerek kalmıyor. Çünkü bakın şöyle bombeli duruyor zaten. Şimdi 2, 4, 6, 8 tane sık iğnemiz var. Bir kere daha azaltma yapalım. Hemen azaltma işlemiyle başlıyorum. İlk azaltmamı yapıyorum. Sonra bir sık iğnemi örüyorum. İkinci sık iğnemi örüyorum. Ve bir tane daha azaltma yapıyorum. Sonra son 2 sık iğnem kalıyor. Bunları da örüyorum. Ve ilmek kaydırmayla sıramı kapatıyorum. Şimdi bir zincir çekiyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 sırayla bitirdik balığımızı. Bakın şöyle 2, 4, 6 tane sık iğnem kaldı. Böyle üst üste getiriyorum ve aynı anda batıp sık iğne yapacağım. 2 parçaya da şöyle batıp 1, bakın diğerlerini aynı anda battım 2 ve sonraki sık iğneyi aynı anda battım 3. Sık iğne ile burayı kapatmış oldum. İpi kesmiyoruz. Böyle yukarıya doğru devam edeceğiz. Hemen şu görmüş olduğunuz sıralara tek tek batacağız. İlk sırama batıyorum. Sık iğne. İkinci sırama batıyorum. Sık iğne. Dediğim gibi her sırama batıp böyle sırt kısmında balığın çıkıntı oluşturacağız. Tamamına yapacağız bu işlemi. Bakın şöyle battım. Sonraki şöyle. Bakın bu şekilde tamamına sık iğne yapıyoruz. Dediğim gibi bakın, tek yaptığım işlem her sıraya batıp sık iğne yapmak. Şöyle sıra atlamıyorum arkadaşlar. Sakın sıra atlamayın, yoksa görüntüsü bozuk olur. Bir sonraki sıramdayım.
ağız kısmında şöyle tamamını battım. Ve dönmüş oldum aşağısına. Evet, şuraya da batabilmem lazım. Bu kısım biraz zorluyor ama dikkat ederek batacağız. Evet. Sona doğru geldim artık. Sonuncu sırama da battım. Şimdi ilk yaptığım sık iğnenin tepesine batıp ilmek kaydırmayla kuyruk bölümüne geldim. Tamamını dediğim gibi böyle başladık ve döndük. Şimdi kuyruğunu yapacağız. Bir tane zincir çekiyorum. İlmeğimi istediğim kadar uzatıyorum. Daha sonra tığıma ip doluyorum. Ya dolamıyorum tığıma ip. Şimdi ilmeği burada bırakıyorum. Daha sonra ilk sık iğneme batıyorum. İpimi alıyorum. Battığım yerden çıkarıyorum. Bir tane zincir çekiyorum ve tekrar uzatıyorum. Aynı boyutta olmasına dikkat ediyorum ilmeklerimin. Şöyle. Evet. Tığımı çıkardım bakın. Ben biraz yoğun olsun istiyorum. O yüzden 2 tane yaptım. Hatta 3 bile olabilir. Aynı sık iğneye tekrar battım. İp aldım. Çıkardım ve bir zincir çekip buraya düğümledim önce. Sonra ilmeği uzattım. 3 tane oldu. Sonra bir sonraki sık iğneye geçiyorum. Bakın buradan ipi alırken çok çekmiyorum. Çekersem bu küçülür. Dikkatli bir şekilde alıyorum, ipimi çıkarıyorum. Hemen önce zincirimi çekiyorum. Şimdi istediğim kadar çekebilirim. Zincir çektiğim için düğüm oldu orası. Diğer ilmek artık etkilenmez bu durumdan. Çektim. Bütün ilmekleri aynı hizaya şöyle tığınızı takıp hepsini aynı boyutta olup olmadığını bu şekilde de kontrol edebilirsiniz. Aynı sık iğneye tekrar battım. Dikkatli bir şekilde ilmeğimi aldım, çıkardım. Bir zincir çektim. Sonra uzattım ilmeğimi. Tığımı çıkardım. Bakın 2 tane oldu. Ben 3 tane yapacağım. 3 tane sık iğne var kuyruk bölümünde. Üçüne de 3'er tane şöyle kuyruk yapıyorum. Yani püskül yapıyorum. Battım. Zincirimi çektim. Üçüncüyü de tamamlamış oldum. Üçüncü sık iğneye geçtim. Dediğim gibi kontrollü bir şekilde ilmeğimi çıkardım. Zincirimi çektim ve uzattım. Tekrar aynı sık iğneye battım. İlmeğimi çıkardım. Zincir çektim ve uzattım. Son kez bu üçüncü battım. İlmeğimi çıkardım. Zincir çektim ve uzattım. Evet. Bakın böyle püsküllerim oldu. Yani balığımın kuyruğu oldu. Evet. Sonuncu püskülle yaptık. Ve şimdi buraya batıp bu da şöyle burada bırakacağım artık. İpi keseceğim. 3 tane yaptım zaten. İpi kestim. Şunu şöyle sıktım. Tamamdır. Şimdi
Şöyle şuradan püsküllerini kestim. Evet. Bakın kuyruk bölümü tamamdır. Şimdi aynı şekilde devam edeceğim. Alıyorum tekrar ipimi. 1, 2, 3, 4. sık iğneye batacağım. Kuyruktan sonraki. Hemen bir zincir çekeceğim ve ilmeğimi uzatacağım. Ve aynı yere bir kere daha batacağım. Önce zincirle sabitleyeceğim. Yani düğüm atacağım ve bir tane daha. Burada 2'şer tane yapıyorum arkadaşlar. Şunu düzelteyim. Boyu kısa kalmasın diğerlerinden. Kontrollü bir şekilde ilerliyorum. Sonrakine geçtim. Uzattım. Aynı yere bir daha uzattım. İp kesmeden püskül yapmış oluyoruz arkadaşlar bu yöntemle. Şöyle zinciri de parmağımla itikliyorum iyice sıkılaşsın diye. Evet arkadaşlar bakın kaç tane sık iğneye batmışım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. de bırakacağım. Şimdi ipimi kesmiyorum. Battım 8. ilmeğe tekrar batıyorum. Yani ilmek kaydırma yapacağım şimdi. Şöyle çevirdim örgüyü, balığı battım. En son ilmeği çıkardım buradan. Sonraki sık iğneye battım, ip alıp çıkardım. Çıkardığım ilmeği tığdaki diğer ilmeğin içinden geçirdim. Battım, ip alıp çıkardım. Çıkardığım ilmeği tığdaki diğer ilmeğin içinden geçirdim. Yani geriye doğru ilmek kaydırmayla dönüyorum. Yaptığım püsküllerin dibine ilmek kaydırma yapmış oluyorum arkadaşlar. Sonuncuya da battım. Bir zincir çekiyorum. Burada ipi kesiyorum. Bu tarafta balığımızın sırt kısmındaki püskülleri de yaptık. Şimdi bunları da aynı şekilde orta noktalarından girip kesiyorum. Şöyle.
Tamamını böyle kestim. Evet. Evet, şimdi bir de kuyruk kısmından bakın sayıyorum. 1 2 3. Üçüncünün üçüncü sık iğne sırasından sonraki yere batıyorum. Ve yine aynı şekilde önce bir zincir çekip sabitliyorum ipi. Sonra uzatıyorum. Daha sonra aynı yere bir daha. Tekrar bir zincir, sonra ilmeğimi uzatıyorum. Şöyle. Ve aynı yere bir kere daha uzattım ilmeğimi. Sonra battığım sık iğne sırasının bir sonraki sırasına, yani bir sonraki sıranın bir üstüne batıyorum. Ve yine aynı şekilde püskül yapıyorum. Bir. Aynı yere bir kere daha. Şöyle püsküllerimi kontrol ediyorum. Şöyle uzatıyorum. Son kez batacağım. 3 kere batıyorum. Bu da sonuncu. Şöyle uzat. İpi de kestim artık. Tamamdır. Şöyle tutuyorum. Aynı işlemi arka tarafına da, yani şuraya da yapabilirsiniz. Ya da sadece burada da bırakabilirsiniz. Ben diğer tarafa da yaptım aynı şekilde arkadaşlar. Şimdi bir de göz işleyeceğiz. Onun için siyah ip aldım. Hemen iğnemi alayım. İğneme siyah ipi geçirdim. Şöyle düğümledim. Ve balığımızın herhangi bir yerinden şöyle iğneme geçirdim. Evet, düğümü de şöyle içeriye gönderdim. Şimdi buraya siyah iple göz gibi duracak şekilde düğüm atacağım. Ve aynı şekilde arka tarafta da aynı işlemi uygulayacağım. Bakın şu yeterli.
kontrol ediyorum. Şöyle geçtim. Şu düğümü iyice gizleyeyim, görünmesin alttan. Geriye geldim. Bir de şöyle yaptım. Artı işareti yapar gibi yaptım yani. Evet, şimdi daha güzel oldu. Aynı şeyi bu tarafta da uyguluyorum. Daha sonra şöyle bir düğüm atıyorum. Benim balığımın içinde elyaf var. Ben elyaf koydum biraz. Hafif bir şişkinlik, biraz daha tokluk versin diye, ama şart değil dediğim gibi. Yoksa da olur. Şimdi düğüm attım. Attığım düğümü balığın içine gönderelim. Bu kadar. Şurayı da düzeltelim. Tamamdır. Elyafları da temizleyelim. Şimdi çantamıza bağlamak için de şu kısımdan zincir yapacağız. Hemen onu da yapalım. Tekrar turuncu renk ipimi alıyorum. Balığımın tam böyle ağız kısmının olduğu yere şöyle tığımı geçiriyorum. İpimi alıyorum ve bir tane zincir çekip buraya sabitliyorum. 1 2, bakın parça ipi de örgünün içine dahil ediyorum. 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 35 tane zincir çektim arkadaşlar. Daha sonra 35 zincirimi çektikten sonra şöyle düzleştireyim. Tekrar balığın ağzına geri döndüm ve ilmek kaydırmayla buraya birleştirdim. Bir tane zincir çektim. İpimi kestim. Daha sonra şu ipi de örgünün içine alacağım. Şöyle. Bu kadar yeterli. Burada artık kesebilirim. Bakın. Evet arkadaşlar, çantamızın çarmı hazır. Gerçekten çok güzel oldu. Çok şeker bir çalışma oldu. Hem yapımı pratik hem de çantanın orijinalinde olduğu gibi bir aksesuar eklemiş olduk. Bizimkisi ondan güzel oldu, açık açık söyleyeyim. Çok sevimli oldu. Çok az bir ip gitti. Benimki rafya ipti. İnce de bir rafya ipti. Toplasanız böyle 10-20 gramlık bir ip yeterli oldu. Detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım ama aklınıza takılan bir şey olursa yorumlara yazabilirsiniz. Böyle çantamızın aksesuarını şu şekilde
Bakın şurada bir halka yapmıştık zaten. Çantamıza bu şekilde takıyoruz arkadaşlar. Ve şimdi çantamız gerçekten tamamlanmış oldu. Çok güzel oldu gerçekten. Çok sevimli oldu. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi ihmal etmeyin. Instagram sayfam kanalımla aynı isimde. Orada da Ayşha Hobi. Oradan da bana ulaşabilir, iletişime geçebilirsiniz. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.